eisiau heddiw diolch i S4C. Oherwydd S4C, trwy S4C, dwi wedi dysgu bron popeth. Dwi'n gwybod amdano fo ac pob arweiniad sy'n gyda fi o ran strategaeth gwleidyddol, o ran datblygiadau yng Nghymru, o ran cynlluniau ymgyrchoedd. Trwy S4C dwi wedi cryfhau mewn panston, dwi wedi dyblau mewn ffydd, dwi wedi darllen, dwi wedi cymdeithasu gyda pobl sy'n cydfrwydro gyda fi. Hyn i gyd o ddiolch i S4C. Rhag o'n bod unrhyw myfynwyr fan hyn yn meddwl bod nhw'n rhyw rhaglenni S4C gyda'r iawn y bore ymlaen a dyn nhw ddim yn codi eu gweld nhw. Gai brysur o'i ddeud, nid trwy rhaglenni S4C, ond trwy'r frwydr i sefydlu sianel Gymraeg. Dwi wedi ennill yr holl bethau yna. Ac mae'n werth i ni i edrych yn ôl at y frwydr yna fel ysbrydoliaeth ar gyfer heddiw yma. Oherwydd, os ni'n mynd yn ôl at y cyfnod yna, diwedd y 60au, be ddigwyddodd y 1970, oedd y Lywodraeth Twriedd newydd wedi dod mewn yn San Steffan, ac wnaeth ni'n cychwyn ymgyrch ar gyfer S4C, ar gyfer sianel teledu Gymraeg. A pawb yn dweud, na'n y beth ildio i rhywbeth fel yna. Wedyn, ar diwedd y 70au, Llywodraeth Twriedd newydd yn dod i mewn yn 1979, ac o'n nhw'n dweud, na, dyn nhw'n mynd i bacio lawr. Tri chynnig i Gymro, mae gen i Llywodraeth Twriedd newydd unwaith yn rhagor yn Llundain, ac unwaith yn rhagor, mae'n rhaid i ni codi i'r her. A'r flwyddyn yna, yn ôl, yn dechrau 70au, oedd am sicrhau trefn newydd, fel oedd y Gymraeg yn cael ei cysylltu gyda popeth yn ymflaengar, yn y dechnoleg fodern, yn hytrach na cael ei cysylltu gyda popeth yn hen ac yn marw. Dyna oedd y flwyddyn ar gyfer S4C. Felly y flwyddyn nawr yw sicrhau bod y Gymraeg ar flaen y gad yn yr holl cyflynau digidol newydd yn hoes ni. Nid am fydd S4C fel mae o, gwrthwynebu yr ysodiad, ond sicrhau bod yna rhagor o ddatblygu. A'r gwersi sydd gyda ni, o'r cyfnod yna, dechrau'r 70au, gyntaf, oedd dim shortcuts o gwbl. Bu'n ni'n cyfarfod trwy'r penwythnos am oriau'r lawer i weithio allan polisïau ac i weithio allan dulliau weithredu. Oedd yn gymryd orio o waith, cyfathrebu, mewn cyfarfodydd ledled Cymru, gyda chynghorau, a cael cyfarfod cynadledd genedlaethol gyda'r arglwydd Fair Caerdydd pryd hynny, hyd yn oed i gael o'n gefnogaeth. Ac yn amser i gweithredu, nid mynd a rhoi cwbl o posteri fyny am y gallw, neu peintio slogan Man U neu sianel Gymraeg ag acw. Na, os oedd ni'n dweud bod nod yma o bwysigrwydd hollol ddifrifol i dyfodol Gymraeg, oedd rhaid i'n dulliau gweithredu adlewyrchu hynny hefyd, y gweithredu ddifrifol. A'r flwyddyn derfynol yna, yn 1979, pan nath y Twriedd, unwaith eto, pan wnaeth nhw fynd ati a chefnu ar ei gair. Unio fel wnaeth nhw tro yma, ni'n gwybod a pawb yn dweud, S4C yn saff gyda ni, ar ôl yr etholiad, nhw'n cefnu ar ei gair. Unio fel wnaeth nhw yn 1980, a flwyddyn terfynol yna, a Gwynfor yn dweud i fod am ymplyddio hyd nes bod y Llywodraeth na'n nydeddu i'r newid. Bydde ymplyd o'r fath yna ddim wedi bod yn effeithiol, heblaw am bod mudiad fel Cymdeithas Iaith hefyd yn trefnu gweithredu dorfol. A bydde hynny ddim wedi bod yn effeithiol, heblaw am bod y gwaith cyfathrebu wedi wneud drwy Cymru, a bod y cefnogaeth. A bydde hynny ddim wedi bod yn effeithiol, heblaw am bod y polisi yn un cas ac ymarferol yn y lle gyntaf. Felly mae'r gwaith yna i gyd o'n blaen ni. A dyma'r gwaith newydd nawr, sef mae'r Tories yn trini gyda dirmig eto. I chi fod i fynd wythnos nesaf i Gaerdydd o flaen yr hen swyddfa Gymraeg. Pam gael fi'n hen swyddfa Gymraeg? Mae Tories yn trini dros y swyddfa Gymraeg yn dal i fodoli. Do'n rheol i ni. Dwi'n cofio un rali fawr tu allan i'r swyddfa Gymraeg yn 1990. A'r beiliad y swydd pryd hynny oedd David Hunt. Ond maen nhw'n wedi darfod Hunt newydd i poeni ni erbyn hyn. A mae rhaid ni trin y Hunt yma yn yr un ffordd wneud ni trin y rhai dwytha. Mae rhaid ni sefyll lan at y Twriedd. Dwi'n awgrymu, wythnos nesaf, bod cyflwyno cerdyn post iddyn nhw. Achos mae'n amlwg, ar gefn cerdyn post, maen nhw'n gwneud i polisïau. Maen nhw'n gwneud o'i bod ni wrth fynd am
a mae'n ffordd warthus o drin Gymru. Yn olaf, dwi eisiau mynd ag estyn at rhywbeth fydd yn cael ei cyhoeddi wythnos nesaf. Os dwi'n dod yma gyda fi, cymryd mae'n cynnig yma yn y munud. O werth eich gael gweld hwn. Oherwydd, mi oedd y ffrwydr, mi oedd y llyfr wedi ei gyhoeddi yn cyfnodi'r ffrwydr. Llyfr o'r enw S4C pwy dalodd amdani. Dyma ni. Mae llyfr yma, S4C pwy dalodd amdani. Sef, pobl Cymru dalodd amdani trwy gweithio. Yn union fel mae pobl Cymru sy'n oedd bu ar pesau clod trwy gwaith nhw. Pobl Cymru gododd y brifysgol. Bydd hwn ar werth eto erbyn wythnos nesaf. A nid jyst hynny, ond i gychwyn gwerthu hwn o'r newydd, ac i gychwyn cronfa frwydro newydd dros yr ymgyrch yma, bydd y copi yma yn cael ei arwerthu, gewch chi roi bits mewn o'r rwan ymlaen. Hwn yw copi Gwynfor ei hun, gyda'r testyn o wedi tanlinellu fan hyn, gyda'i nodion ar gyfer yr eithriau, bydd hwn yn cael ei arwerthu dydd Sadwrn nesaf. A dyn ni'n wynebu'r cwestiwn yma, S4C pwy dalodd amdani? A mae gyda ni cyrthrawiad gwerthoedd. Mae Llywodraeth yn deitha chi, wrth gwrs, mae nhw, tresdalwyr sy'n talu amdani, a mae'n rhaid cwtogi ar wariant cyhoeddus. Dyw'ch arian chi ddim wedi diflannu yn sydyn mewn i ryw bwsti. Ble mae'ch arian yn tresdalwyr wedi mynd? Oherwydd bod y banciau yn gydwladol wedi hap chwarae gydag arian ffug, dyn ni wedi terfod talu arian go iawn i ail-enwyr coffre. Ac mae'r arian ni, arian pobl Cymru na, yn chwyddo'r coffre yna mwyn sefydlogi'r banciau yma. Ac mae'r toriad a'i cynffonwyr yn cynrychioli'r drefn bancio global yna. Maen nhw'n cynrychioli'r system yna, wrth gwrs o'n nhw'n iawn. Oedd y broblem yma wedi codi o dan y Llywodraeth Lafur. Oedd wedi codi o dan y Llywodraeth Lafur, tra'n y Llywodraeth Lafur yn dilyn polisïau toriad o gadael y banciau cael ei ffwrdd. Felly maen nhw'n cynrychioli y drefn global gyfalafol. Dyn ni'n cynrychioli gwaneiddiad Cymru. Mae'n rhaid bod ni yr un mor ffyddlon un hyn dyn ni'n cynrychioli ac maen nhw yn. Mae'n rhaid bod ni wel ymffryd am y frwydr yma. Codwn i'r her.